Palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Kuyaywan rimariwan kay pachapi qam quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa kay pachapi qam quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Gloria a Dios. Chaynaqa wawqiy paniy tiyaykusun. Gloria a Cristo. Paninchik Nieves pasaykamunqa. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Ñañaykuna, turiykuna, Dios Taytanchik saminchasunkichik hatunpi, gloria a Dios, aleluya. Chay kusikuywan ñañay turiykuna alabasunchik tukuy sunqunchikmanta. 142, gloria a Dios. 104, gloria a Dios. 144, gloria a Dios, aleluya. Chaypi ñañay turiykuna tukuy sunqunchikwan alabasunchik. Jesusllaymi kuyakuywan. Gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre precioso, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Jesusllaymi Kuyakuywan rantillaypi wañupuwan huchallayta pampachawan sunqullayta chuyanchayku. kaypi wiñay tiyanaypaq. Suma suma wasillayta chaypi wiñay tiyanaypaq. Turikuna, ñañaykuna, tumpallata suyaykusun, Señorninchik hamunanta, paywan kuskam ripukusun. Señorninchik hamunanta, paywan kuskam ripukusun. Jesusninmi tiyasqanpi ñuqallaypaq ruraykuchkan suma suma wasillayta chaypi wiñay tiyanaypaq. Suma sumaq wasillayta chaypi wiñay tiyanaypaq. Turikuna, ñañaykuna, tumpallata suyaykusun, Señorninchik hamunanta, paywan kuskam ripukusun. Señorninchik hamunanta, paywan kuskam ripukusun. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Taytay, aleluya. Ñañaykuna, turiykuna, chay kuyakuy alabasunchik. Himno 17, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Himno 17, gloria a Dios, aleluya. Takisunchik tukuy sunqunchikwan, gloria a Dios, Dios Taytanchikman alabasunchik. Gloria a Dios, aleluya. Huchayuq hamukuy Jesusman. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Taytay. Aleluya. Huchayuq Hamukuy Jesusman, wiñay kusitam tarinki. Utqamuy, utqamuy kikinman, sumaq. Jesusmi salvallasunki. Huchaman kutiriq turillay, kaypim kallachkan taytayki, paypuni kuyaywan nisunki. Chaskikusqayki hamuway, hamukuy, hamukuy, Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi salvallasunki. Huchaman kutiriq turillay, kaypim kallachkan taytayki, paypuni kuyaywan nisunki. Chaskikusqayki hamuway, hamukuy, hamukuy, Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi salvallasunki. Aleluya, gloria a Dios. Gracias Taytay, huk punchawtawanraq kawsachiwasqaykikumanta. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Sutiki yupaychasqa kachun. Ñañay turiykuna ñuqawan kaykama Dios Taytanchik saminchasunkichik hatunpi. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Ima sumaqmi Diosman alabay wawqiypani. Chayna hatarisun gloria a Dios. Hinalla alabasunchik gloria a Jesús. Aleluya. Paninchik Vilma Garamendi kaypi kachkan gloria a Jesús. Gloria a Cristo. Kurukunata apamunqa gloria a Dios. Chaykama huk kuruta takiykusunchik gloria a Cristo. Aleluya. Llaqtay gloria a Jesús llaqtaykita ninqa yanapawayki paniykuna gloria a Cristo. Aleluya. Gloria a Jesús. Aleluya. Makikita taytay haywari llaqtaykiman, makikita taytay kuyakuynikiwan, makikita taytay haywari llaqtaykiman, makikita taytay wiña wiñaypaq, makikita taytay haywari llaqtaykiman, makikita taytay kuyakuynikiwan, makikita taytay haywari llaqtaykiman, makikita taytay wiña wiñaypaq. Hinallam yupaychasaq payqa munankama, kay pachapi ima kaqqa manam wiñaypaqchu. Cristoytam suyachkani qawayta munani, hinalla yupaychaspay qawasaq. Makikita taytay haywari llaqtaykiman, makikita taytay kuyakuynikiwan, makikita taytay haywari llaqtaykiman, makikita taytay wiña wiñaypaq. Hinallam yupaychasaq payqa munankama, kay pachapi ima kaqqa manam wiñaypaqchu. Cristoytam suyachkani qawayta munani, hinalla yupaychaspay qawasaq, hinalla yupaychaspay qawasaq. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, chaynaqa paninchik pasaykamunqa, gloria a Dios. Haykam saludanchik wawqiypani. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Dios ninchik bendecisunkichik ñañaykuna turiykuna. Gloria al Señor, gracias Dios Tayta mankachun kay bendición quykuwasqanmanta. Gloria al Señor. Yupaychaykusunchik Dios Taytanchikta, aleluya. Dios Taytanchikmi kaypi kachkan. Presencianwan juntaykuwananchikpaq. Chiri sunqunchikta. Mana allin vidanchikta cambiaykunanpaq, tikraykunanpaq. Aleluya. Almaymi yakunayasqa Dios Taytay qanmanta. Ima sumaqmi Cristowan puri. Ima sumaqmi paywan kawsakuy. Llakiy hamuptinpas, waqay hamuptinpas, sasachakuy kaptinpas, paymi yanapaykuwanchik, paymi kallpanchaykuwanchik. Aleluya. Yupaychayki Dios Taytay. Ima sumaqmi qanwan puri. Ima sumaqmi qanwan kawsakuy. Aleluya. Qanmi kawsanki, chuyam kanki, hatunmi kanki. Gloria a Dios, presenciaykita Taytay. Yupaychachkaptiy, atiyniyki wichikaykamuchun, hinaspa tikraruchun, cambiaruchun sunqullayta. Qamllamanña yupaychanaypaq, qamllataña adoranaypaq. Ima hamuptinpas, kayqaya viday, kayqaya sunquy. Almaymi yakunayasqa sapa punchaw qanmanta. Mana qanwanqa Taytay, manam allinchu kawsayman. Sapa punchaw sunquyman juntaykuy kusikuyta. Oh, gloria a Dios. Yupaychasqa sutiyki kachun. Adorasqa sutiyki kachun. Gloria a Jesucristo. Ima sumaqmi Dios Taytanchikwan kawsakuy, purikuy. Aleluya. Aleluya. Yupaychasqa sutiyki kachun, papayay. Yupaychasun tukuy sunqunchikmanta. Yupaychaykusunchik. Aleluya. Gloria a Dios. Ima sumaqmi Cristowan puri. Ima sumaqmi Cristowan puri. Paymi michiqni imapis iwanchu. Paymi michiqni imapis iwanchu. Kusichiwanmi kallpanchawanmi. Kusichiwanmi kallpanchawanmi. Amuy taytay ñuqaman chuyanchay sunquyta. Amuy taytay ñuqaman chuyanchay sunquyta. Masyayta munani sasachakuyta. Masyayta munani sasachakuyta. Ima sumaqmi Cristowan puri. Ima sumaqmi Cristowan puri. Paymi michiqni imapis iwanchu. Paymi michiqni imapis iwanchu. Kusichiwanmi kallpanchawanmi. Kusichiwanmi kallpanchawanmi. Hamuy taytay ñuqaman chuyanchay sunquyta. Hamuy taytay ñuqaman chuyanchay sunquyta. Masyayta munani sasachakuyta. Masyayta munani sasachakuyta. Kaqllap uyarikun, kay pachapin takinchik, hanaq pachap uyarikun, yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria, yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria, yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria, yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Takisun Diosman llapanchik, huk sumaq musuq takiwan, kuyakuyanmanta, llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik, huk sumaq musuq takiwan, kuyakuyanmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytanta, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, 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 aleluya. Chuyaña chiqap kaq kawsaypaq, mana paywan pita Diosman chayanman. Cristum chuyaña chiqap kaq kawsaypaq, mana paywan pita Diosman chayanman. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa, wanakuyman wiñay kawsaytam qunqa. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa, wanakuqmanqa kawsaytam quykunqa. Cristum chuyaña chiqap kaq kawsaypaq, mana paywan pita Diosman chayanman. Cristum chuyaña chiqap kaq kawsaypaq, mana paywan pita Diosman chayanman. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa, wanakuqmanqa kawsaytam quykunqa. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa, wanakuqmanqa kawsaytam quykunqa. Señor, aleluya. Yupaychasqa sutiyki kachun, Tayta, yupaychasqa sutiyki kachun. Gloria a Jesucristo, aleluya. Gloria a Dios. Tayta Diosninchik bendiciasunchik ñañaykuna turiykuna. Gloria a Jesús, aleluya. Ima sumaqmi Diosman alabay wawqiy paniykuna. Gloria a Cristo. Huk uruchata takiykusunchik, gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchik kay Diospa wasinta hamuran, Dios alabaq, Dios adoraq, gloria a Cristo. Gloria a Dios, kay coro nin ama manchakuychu nin, gloria a Jesús. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani, amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Gracias, gracias Dios nillanchikman, kuyan turillay huchallanchik pampachaykuqman, salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchikman, kuyan ñañallay huchallanchik pampachaykuqman, salvo masillay. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñaypaq. Gracias, gracias Dios nillanchikman, kuyan turillay huchallanchik pampachaykuqman, salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchikman, kuyay ñañallay huchallanchik pampachaykuqman, salvo masillay. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñaypaq. Aleluya, chaypi makikita huqari wawqipani, alabasun, adorasun, gloria a Jesús. Aleluya, gracias Taytayay. Almaymi alabasunki, Señor, almaymi adorasunki, Taytayay. Hatunmi kanki, Señor, atiyniyuq, munayniyuq, Taytayay. Hampuni, Taytay, kay horaspi glorificakuy, Señor. Presenciaykiwan, Taytay. Aleluya, maravilloso Jesús. Taytallay, kaqaya viday, Señor, kaqaya sunquy, Señor. Taytay, hampuni wischuy llapa manayinkunata, Taytay. Watasqa hina kachkani wischuy, Taytallay. Supay manallinta, Señor amado. Taytay, qanmanta munani, Señor. Taytallay, sintichiwa presenciaykita, Señor amado. Oh, maravilloso Jesús. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, Taytallay. Aleluya, Señor. Kaqaya viday, Taytallay. Kaqaya sunquy, Señor amado. Taytallay, qampuni kay horaspi, Señor, rimapayawayku. Taytay, qampuni entendichiwayku, Taytallay. Aleluya, gloria a Jesús. Almaymi alabasunki, Taytallay. Almaymi adorasunki, Señor. Aleluya. Gracias, Taytallay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, Señor. Gloria a Jesús, aleluya. Gracias, Taytallay, gracias, Jesús. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Dios. Chaynaqa wawqiy paniykuna ñuqawanqa kaykamalla. Gloria a Jesús. Kananqa huk hatun bendición chayaraman. Gloria a Cristo. Diospa qillqan. Gloria a Cristo, aleluya. Gloria a Jesús. Chaynaqa pasaykusaq wawqinchik Neltonman. Gloria a Jesús. Pastor, pampachaykuway wawqiy paniy, este pastoranchikman. Gloria a Jesús. Ñuqawanqa kaykamalla. Gloria a Cristo. Aleluya. Amén. Gracias, Miguel. Amén. Aleluya. Musukunan apachkan kay serviciota. Amén. Tayta Diospaq. Dios taytanchik saminchasunkichik. Ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Dios taytanchik saminchawasun llapanchikta kunan kunan tuta. Amén. Ale, haykataq hamurankichik Tayta Diospa qillqan uyarikuq. Haykataq kusikuywan hamurankichik. Amén. Haykataq mañakurankichik kunan Tayta Dios yupaywananchikpaq. Sapa punchawmi ñuqanchik mañakunanchik Tayta Diosta. Ñañanchikkuna salvakunanpaq, turanchikkuna, ayllunchikkuna, llaqta masinchikkuna. Hinaspapas Tayta Diosninchik ñuqanchikta rimachiwananchikpaq. Chaymantam rimasunchik kunan. Amén. Chay ñuqapas saludaykuni, rimakuykuni llapallan llaqta masinchikkunata. Amén. Waka Andahuaylas lawpi, Uripas, aleluya, Roqcha, Tayta Dios saminchachun, Wajana, aleluya, Andahuaylas, Uripa. Pastorninchik kachkan wakpi, aleluya, Agapito Echandía, gloria a Dios, aleluya. Hinaspapas kachkantaqmi wakpi, aleluya, waka ñañanchik, gloria a Jesús, Ruqchapi, Inocencia, esposo Jaime, amén. Gloria a Dios, Tayta Dios saminchachun. Gloria al Señor, aleluya. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabasun ñañanchik Susanita Talavera lawpi, amén. Hinaspapas kachkan waka Paucar del Sarasara, ñañanchik Reina Pérez, Pastor Freddy, chaypipas kachkan pastorninchik, gloria al Señor, aleluya, Ananías Ichpas, esposanwan, amén. Llamkachkanku chay llaqtakunapi, paykuna kusikuywan, amén. Chiripi, wayrapi, imaynapas paykunaqa Tayta Diosta kuyaspa kay qillqata apachkanku. Kusikunchik ñuqanchik kaymanta pacha ñuqanchikpas rimakuykunchik llumpay sumaq kuyakuywan hinaspa munanchik ñuqanchik Tayta Dios Santo Espirituwan juntananta almakuna salvananta ñuqanchik munanchik. Amén. Gloria al Señor. Hinaspapas Moqueguamanta Néstor Maraza. Tayta Dios saminchachun Moquegua. Turillay Néstor, amén. Qamta Moqueguaman riyta munaniku ñuqayku riqsinikuchu Moqueguata. Hamuy visitaqniyku apawanaykikupaq. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Ana Melba Solar, Tayta Dios saminchachun Ketty Colaca. Tayta Dios llapaykichiktapas gracias. Amén. Saluduykichikwan Daniel Cruz. Amén. Yuyachkankichikchu Daniel Cruz. Pay kachkan waka El Salvador, la vez ñaqaninpa kachkarqa, aleluya, pasasqa waka masutin Huánuco lawman, kutiramunñachu imaynayá, Nena Zambrano, Jacob Carrión, Wilber Yucra, Tayta Dios saminchachun, Wilber Yucra, Gladys Muñoz, Tayta Dios saminchachun, Feliciano Navarro, Alberto Valdiosa, Tayta Dios saminchachun. Llapaykichikta, ñañallaykuna, turallaykuna, gloria a Jesús, kunan punchaw, kusisqa kachkanchik, Tayta Diospa qayllanpi, hinaspa munanchik, aleluya, Diosninchik kunan rimapayawananchikta. Amén. Gloria a Jesús, aleluya. Isaac Estrella, pay kachkan waka llaqta, gloria al Señor, Uripa lawpi, amén. Paytapas Tayta Dios saminchachun, pay mana yachanchu quechuata, pero quechuapa ukunpi kachkan paykuna, amén. Ñuqanchik kaypi yachanchik quechuata. Visitakunatapas saludaykuni, amén. Kay kachkan huk joven, maymanta kanki papay qam? Abancaymanta? Huancavelica, Tayta Dios saminchasun. May llaqta Huancavelica? Pampas Tayacaja? Maylaw? Yauli, amén, gloria a Dios, aleluya. Haykataq Ayacuchumanta kaypi kachkanchik? Maki uqariy alto altoman Ayacucho, Ayacuchomanta. Amén. Achkam kaniku Ayacuchomantaqa. A ver, haykataq Andahuaylas, achkam kaniku Andahuaylasmanta. Amén. Aleluya, Arequipa, Puno. Kaypipas achkam kachkan Punomanta Arequipa. Aleluya. Apurímac law, ñaninchikña. Huancavelica. Kaykunaqa llaqta Huancavelicalla kaypi. Gloria a Dios, aleluya. Alabanchikmi Tayta Diosta, amén. Gloria al Señor, aleluya. Kusikunchikmi. Tayta Dios apamuchkan Huancavelica llaqtata, achkata. Pero mañakusunchik Ayacuchopaq, mañakusunchik Apurímac, quechua rimaqkunapaq Arequipa, Cusco, amén. Gloria a Dios, aleluya. Kichaykusunchik Diosninchikpaq qillqanta. Qawasunmi kunan kay tema nin, rimari ama upallalla kaypunichu ninmi Tayta Dios. Rimarinanchiksi ñuqanchik Cristonchikta riqsispanchikqa. Amén. Mateo capítulo 18, verso 19, 20. Chayta li ñawinchaykusunchik, ñuqanchik llapanchik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ñachu? Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Chaynaqa llapallan nacionkunaman riychik. Hinaspayá discipulukunata hatarichimuspa Taytapa, Churipa, Chuya Espiritupa sutinpi bautizamuychik. Qamkunam tukuy ima kamachisqayta kasukunankupaq. Amén. Qamkunaman tukuy ima kamachisqayta kasukunankupaq yachachimuychik. Ñuqaqa sapa punchawmi qamkunawan kasaq kay pacha puchukanankama. Mateo 28, 19, 20. Amén. Mateo 28, 19, 20. Llapaykichikñachu. Amén. Huktawanchu rimaykusunchik. Imaninmi? Chaynaqa llapallan nacionkunaman riychik. Hinaspayá discipulukunata hatarichimuspa Taytapa, Churipa, Chuya Espiritupa sutinpi bautizamuychik. Qamkunam tukuy ima kamachisqayta kasukunankupaq yachachimuychik. Ñuqaqa sapa punchawmi qamkunawan kasaq kay pacha puchukanankama, nispa. Taytay Diosllay, qanmi kanki hatun Dios, papallay. Qanmi kaypi kachkanki. Urikima ribayasay, aleluya. Espíritu Santo, Chuya Espíritu. Aleluya, glorificakuy kunan. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Salvay almakunata, taytay. Runa simi rimaqkunata kay pachapi. Llapallan suyukunapi, taytay. Aleluya, aleluya. Almaymi yupaychasunki. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gracias, taytallay. Amén y amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Hinaspa qamkunapas uyarikuychik Diosninchikpa nisqanta. Tayta Diosninchikmi nimuwanchik ñuqanchikta ama upallalla kananchikpaq. Sichu qamña kachkanki Cristowanña, salvoña kanki, allin ñanpiña kawsanki, imatam ruwanayki? Rimanayki. Señorninchik Jesucristo discipulunkunawan kuska kaspa, aleluya, kamachirqa. Qamkunam rinkichik, manam nirqachu kayllapi muyunkichik nispa, mana. Rinkichik llapallan nacionkunaman. Llapallan hinaspaykim ruwan hatarichinkichik discipulukunata. Imataq discípulo? Qatiqkunata. Yachaspa qatikunankupaq. Cristota riqsinqa, qatikunqaku. Wiñay kawsayta riqsinqa, qatikunqaku. Gloria a Dios, aleluya. Musuq kawsayman yaykunanpaq. Llapallan runakuna musuq kawsayniyuq kaspa Cristo sunqunpi kaptinqa, kasukunanchikmi Cristonchikpa kamachikuyninta. Wakinninkuna mana rimanchu, mana rimayta munankuchu, quechuapi aswan. Castellanopi rimanku atistin mana atistin, pero quechuapiqa mana almitinkuchu. Quechuapim ñuqanchik siminchikta kicharinanchik. Llaqta masinchikkunan quechuapi, aleluya, waqachkanku, ñakarichkanku saqrapa makinpi. Tayta Diosñataqmi munan vidanchik usayta. Tayta Dios munan vidaykita usayta. Chaymi jovenkuna, Sunquykichikpi churanaykichik. Tayta Dios kasukunaykichikpaq. Kamachiwanchikmi, kaymi huk kamachikuy. Kamachiykurqa discipulunkunata qamkuna yachachinkichik, ruwankichik, hatarichinkichik hatiqkunata. Hinaspam bautizankichik primeramente yachachispaykichik. Chaymi doctrina. Amén. Yachachina. Yachaspankun Cristota riqsinqaku, qillqa qillqata riqsinqaku. Mana qillqata, kay palabra, Diosninchikpa palabran, qillqanta mana riqsispaqa manam takyayta atinmanchu. Runa masinchikkuna, imawanmi takyasun kay ñanpi Diosninchikpa qillqanta ñawinchaspa. Kaymi ñuqanchikpaq alimento. Amén. Kaymi ñuqanchikpaq alimento. Kaymi ñuqanchikta kawsachiwanchik kusisqata. Aleluya. Hinaspa kawsachiwanchik. Amén. Imanchik quechuapi fortalecidos. Amén. Gloria kallpanchasqa, kallpanchayuqta kawsachiwanchik kusisqata, fuerzayuqta, ama manchakuspa. Gloria a Dios. Aleluya. Fuerzawan. Gloria kachun Diosninchikman ñañaykuna turaykuna. Chaymi ñuqanchik ama qunqananchikchu imapaq Tayta Dios salvawasqanchikta. Salva ñuqanchikqa manaraqmi pastorman chayasunchu kay palabra rimananchikpaq. Imaynapas Cristonchikta riqsiykusun rimananchikña. Amén. Chaynachu, hermano Saúl? Aw, Cristonchikta riqsiykusun rimananchikña. Trabajopi, may purisqanchikpi, mayman risqanchikpi, Cristoqa kawsanmi. Diosninchikqa kawsanmi. Ñuqatam cambiaruwan Cristo. Ñuqatam musuqyaykachiwan Cristo. Llakisqam purirqani. Cristom chiqapuni kasqa Biblia. Bibliapi nimuchkan. Aleluya. Ima kaynatam Tayta Dios kuyarqa runakunata. Amén. Aleluya. Juan 3:16. Imaynan kuyarqa, mayna maynata kuyarqa, kuyarqachu, hinalla kuyachkan Tayta Dios. Hinalla kuyachkan huchasapa runakunata. Hinaspa qayachkan, qayachkan ama ama condenacionman yaykunanpaq. Mana munanchu condenacionman yaykunanchikta. Payqa munan qispinanchikta. Gloriapi hanaq pachapi wiña-wiñaypaq kawsananchikta munan. Chaymi discipulonkunata allinta riqsichirqa, allinta yachachirqa. Ñuqanchiktapas allintam yachachiwachkanchik Santo Espíritu entiendenanchikpaq, fuerzata hapispanchik runamasinchikkunaman willananchikpaq. Gloria, aleluya, amén. Arí, wakinkuna ya rechazawasun. Wakinkuna piñakunqa, wakinkuna yaku yaku tiemputapas imam chay? Taqtaykusunki, maqchiykusunki. Upallay, upallay. Saqrawan huntasqa kaqkunaqa chiqniwanchikmi. Mana munankuchu Cristomanta rimananta. Paykuna munan rimata, imaynam rimanku? Imata munanku? Paykuna munanku tragomanta rimanaykita, millaykunata, lisurakunata rimanaykita, mundano kanaykita, tusuypi kanaykita. Kay mundo willakunku paykuna. Imatan willakunku? Mana allinllata willakunku. Pero imayna willakunku paykuna? Televisionpi, callekunapi, salsódromo, chay asesinato, ima willachkanku, willachkanku, willachkanku tukuy lawpi. Ñuqanchikri upay upa. Ñuqanchik willakunanchik hatun Cristo kawsasqanta. Willakunanchik imayna pay ñuqanchikta cambiawasqanchikta. Gloria a Dios, aleluya. Imaynataq paykuna ñuqanchikmanta masta willakunqa? Imata willakunku huchanmanta? Noticianta willakunku. Ñuqanchikman aswan allin willakuy. Cristonchik salvakun. Cristonchikmi kawsan. Aleluya. Willakusun ñañallay, willakusun. Aleluya. Gloria a Jesús. Kay willakun. Aleluya. Apóstol Pablo lluqsirqa Roma, Roma llaqtaman ñañaykuna turaykuna. Chay Roma llaqtapim pay 1.16 nirqa pay kaynata. Jesucristomanta allin noticia willakuytaqa manam ñuqa pinqakunichu. Chayqa Diospa atiyninmi. Haykam iñiqkunata salvananpaqmi. Puntataqa judiokunata chaynataq mana judiokunatapas. Chay Roma llaqtapi karqa autoridadkuna Imaynata nirqa quizás Pablota, yaw imanasqataq qam rimachkanki evangeliomanta? Qam hatun doctorchu karanki? Qam hatun riqsisqa runachu karanki? Kunanñataqchu kachkanki evangeliowan? Pero paymi nirqa, mana ñuqaqa pinqakunichu. Aleluya, imanasqa mana kay allin noticiata pinqakunichu? Kayqa Diospa atiyninmi, Diospa poderninmi. Aleluya, kaymi chiqap willakuy, kaymi aswan allin. Chaymi pay nirqa lliw yachasqaykunata, universidadpi yachasqaykunata, imapaqmi valirqa ñuqapaq, valirqachu, imapaqmi chay ñuqa wikutirqani, nirqa apóstol Pablo. Kaymi valin ñuqapaqa, Bibliam valin ñuqapaqa. Entienderuni imayna runakuna chinkasqanta. Tayta Diosmi akllaruwan runakunaman rimanaypaq. Qamtapas Tayta Diosmi akllarusunki runamasiykiman rimanaykipaq. Chuya Espirituta maskay ñañaykuna. Aleluya! Chuya Espirituta maskay. Hinaspayki, aleluya, mañakuy Tayta Diosta. Qampas ama pinqakunaykipaq, quechuapi rimanaykipaq, runasimipi rimananchikpaq. Aleluya, campañakunata ruwananchikpaq, llaqtakunaman rinanchikpaq ñañaykuna, jovenkuna, gloria a Dios, aleluya. Amén. Kay Pablo nichkan, ma ñuqa, mana ñuqaqa, ñuqaqa manam pinqakunichu. Aleluya, imam ñuqa pinqakusaq? Kayqa Tayta Diospa atiyninmi. Kay atiywanmi iñiqkunata Tayta Dios salvanja. Mana iñiqkunataqa mana. Iñiqkunata, kasukuqkunata. Gloria al Señor. Chaypi kachkarqa principalmente religiosokuna, judiokuna. Chaymi nirqa, salvanqa judiokunata, mana judiokunata, gentil razakunata, llapallan runakunatam salvanja. Chiqappunim llapallan runakunata kunan tiempopi Cristonchik salvaykuchkan. Llapallan runakunata Cristonchik, gloria al Señor, sanoyachichkan, yanapachkan. Aleluya, kuyaspa. Chaymi ñuqanchik asuykunanchik Tayta Diosman. Chaymi ñuqanchik ama pinqakunanchikchu Cristonchikmanta. Mana pinqakuspan willakunanchik imakunata Tayta Dios vidanchikpaq ruwasqanta. Llapachallanchikmi ñuqanchik yachanchik imakuna Tayta Dios ñuqanchikpaq ruwasqanta. Haykam yachankichik? Alabay Tayta Diosta. Amén. Llumpaytam kay apostolkuna ñakarirqa ñañaykuna. Llumpaytam paykuna ñakarirqa kay palabra willasqanrayku. Pero manam paykuna nirqachu manañam kayllamanña dejarusaqña, mana. Hinallam ñawpaqman rirqaku. Wañunan patakama. Amén. Wañunan patakama. Chayra ñuqanchikpas kananchik wañunanchik patakama. Mana manchakunanchikchu ni wañuytapas. Kay aychaqa, kay aychanchikqa ismuqlla. Pero almanchikmi valen, espiritunchikmi valen, ñañaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Entonces, paykuna siempre batallapi karqa. Imayna ñuqanchikpas batallapi sapa punchaw. Haykataq batallapi kachkankichik? Haykam batallapi kachkankichik? Allinyá kachkanki batallapi kaspaqa. Mana batallapi kaqkunam Satanaswan kayna purinku. Amigo hina, Satanás. Porque Satanás mana tentanchu ni imatapas ruwanchu. Hawka purich, asikuspa purichkan. Pero paypa contranpi sayanchik chuya vidapi, chay pay contranchikpi, pay imatapas ruwan. Ama hawkayasqa kananchikta. Ama kusikuy vidanchikman hamunanpaq. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik hinaspanchik yachananchik saqrataqa wischuytan yachananchik. Imayna wischusun saqrata? Aleluya. La sangre de Cristo tiene poder. Hatun atiyniyuqmi Cristopa yawarnin. Fuera Satanás. Fuerzawan wischuna. Fuerzawan wischuna. Gloria a Dios. Chaymi saqraqa manchakusunki. Ama manchakuychu saqrata. Aswan qam juntakuy Cristowan. Chuya Espirituwan juntachikuy. Saqraqa manam hamusunkichu qanman. Karullamantam qawasunki hinaspa manchakuspa ayqikunqa qanmanta. Sichu mana qam chuya, chuya kawsaypichu purinki, mana kanqachu Santo Espíritu, entonces hamunqa saqra. Utaq huchaparukunki, umaykipi sarutiasunki, wasaykipi sarutiasunki. Chaymi ñuqanchik ama saqra burlakuwananchikpaq chuya kawsananchik. Tayta Diosta yupaychananchik. Gloria a Jesús. Amén. Kaypim kachkan. Aleluya. Amén. Hechos 18, 5, 6. Willakamun Silas manta, Silas karqa colaborador de Pablo. Timoteopas karqa colaborador de Pablo. Amén. Silaswan Timoteo Macedoniamanta, Macedoniamanta chayaramuptinkum Pabloqa mana samaykuspa Diospa palabranta willakurqa, mana samaykuspa. Hinaspam judiokunaman yachachirqa Jesusqa suyasqanku Cristopuni kasqanta. Gloria a Jesús. Judiokunam sasachakuy tiempopi karqaku, guerrapi karqaku, pitaq salvawasun, hamunqa huk Salvador, hamunqa huk Mesías, yacharqaku qellqa nisqanman hina kasqanta. Pero hamurqa Cristo mana chaskiyta munarqakuchu, pero kaypi Pablo nichkan, nichkan hamurunñam, chayaramunmi Salvador, kaypiñam, gloria a Dios, aleluya. Chay judiokunam ichaqa Pablopa contranpi hatarispanku imaymanata rimarqaku, hinaptinmi Pabloñataq pachantapas taspispanraq nirqa, wiñaypaq wañuyman michispaqa, wischispaqa ninmi, wiñaypaq wañuyman wischispaqa kikiykichikmi huchayuq kankichik, mana ñuqachu. Kunanmantaqa mana judío kaqkunamanñam willakusaq, paykunamanmi risaq, nispa. Imam pasarqa kaypi? Aleluya! Kay judiokunam nirqaku, manam Jesusqa chayamunraqchu. Manaraqmi, yanqam chay. Achkallañam kunan tiempopipas nichkanku, manam chayamunraqchu Cristo nispa. Pero Cristonchikqa chayaramunña. Hinaspapas vidanchikrayku wañurunña. Hinaspapas kimsa punchawmanta hatarirunña. Hinaspapas kutimunqaña ñuqanchikrayku, iglesianrayku. Kay judiokuna mana munarqachu chaskiyta. Amén. Chaysi pay piñarikusqa Pablo. Hinas tapsisqa chakintapas chay chay allpakunatapas tapsisqa pasasaqmi kaymanta. Manañam qamkunawan rimasaqchu, nispa. Kunanqa pasasaq, qamkunan kankichik Tayta Diospa llaqta judiokuna, pero manan chaskiyta munankichikchu Cristota, entonces ñuqa pasakusaq gentil razaman. Chaymi pasarqa pay gentil razaman. Pitaq chay gentil raza? Chay millay runakuna, taytacha mamachayuqkuna, layqayuq puriqkuna. Achachallaw, chay millay millay runa, riqsinkichik chay millay runakunata. Tragulla, peleolla, guerralla, huchapakuylla chay ukuman yaykuykurqa Cristomanta willakunanpaq. Chaypi almakuna salvakurqa. Imaynam kay tiempopipas, kay tiempopipas Tayta Dios salvaykuchkan almakunata. Chaynachu manachu? Salvaykuchkan almakunata llaqtakunapi, nacionkunapi, tukuy idiomakunapi, quechuapi salvaykuchkan. Quechuapi michiqkunata uqarichichkan. Tayta Dios kuyan runa simi rimaqta. Avivamiento chayamunqa ñañaykuna, turaykuna. Mañakunanchikmi runa simi rimaqkunapaq. Kay llaqta masinchikkunapaq mañakunanchik. Amayá pipas chinkachunchu. Amayá pipas infiernoman chayachunchu. Mana munanchu Diosninchik. Chaypaqmi Taytanchik uqariwanchik. Chaypaqmi Taytanchik ñuqanchiktapas salvaykuwanchik. Haykataq salvo kanchik? Haykataq musuq kawsaypi purinchikña? Aleluya, alabay Diosninchikta. Alabay Taytanchikta. Gloria a Jesús. Sichu ñuqanchik salvoña kanchik, hinaspaqa hinalla rimananchik. Sichu chiqnikuwasun huk ayllu, vecinoyki chiqnikusunki, hinaspa insultasunki, Pablo hinam amaña rimapayanaykichu, hukmanñam pasanayki. Chaypipas chiqnisunki, kayman rinayki, wakman rinayki, mana riqsiqkunaman rinayki. Chaytam Tayta Dios kamachimun. Porque ñuqanchikqa manam yanqallachu rimanchik. Ñuqanchikqa chiqanmi yachanchik Cristonchik salvawasqanchikta. Chiqapunim yachanchik ñañaykuna, musuq kawsaypi kasqanchikta, musuq vidapi kasqanchikta. Gloria al Señor, aleluya. Hinaspa willakunanchik imayna kayna Tayta Dios vidanchikta tikrasqanmanta. Kuyakuywan tikraykurqa. Vidaykim tikrasqa. Chaymi manaña tragukunapa qipanpi purinkichu. Chaymi mana chay millay warmikunapa qipanpi purinkichu ni millay qarikunapa qipanpi. Qamqa chuya warmiña, chuya qariña. Matrimonioykiwan qam kachkanki kusisqa. Haykam kusisqa matrimonioykichik? Manam qawachkankichu huk qarita, huk warmita, mana. Aleluya. Tayta Diospa makinpi. Chay huk warmi qawaqkuna, huk qari qawaqkunaqa hatun huchapim kawsachkan. Aychanpim kawsachkan. Chaykunataqa Tayta Dios manam chaskinmanchu. Chaymi qam chuyayanayki. Chay ñawiykitam qam chuyachinayki. Aleluya. Imam sunquykipi chay ñawiykipasmi qawanqa chayta. Amén. Aleluya. Chaykunatam ñuqanchik ñañaykuna cuidakunanchik. Wakinkunam coqueteanku. Amén. Coqueteanku. Ima chayku asipayankuya. Mundanowan. Ja, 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 ja. Mundanowan. Mundanawan. Cristianokunaqa manam chay coqueteanachu mundanowan, mundanawan. Mana. Aswanmi qam yachachinayki imayna kawsanata. Qam allin, aleluya, purinayki allinpi. Coqueteasunki, qam ninayki ima ñuqa casado runam kakuni. Warmi, warmi kaspayki, casada warmim kakuni. Utaq soltera kanki, ñuqa cristianam kani. Ñuqaman ama hamuwankichu, ñuqamanqa llutan ama confundikuychu. Ñuqaqa kanichu qam hina. Millay kawsay, ñuqa kani Tayta Diospa wawanmi. Tayta Diospa wawanmi kani. Gloria al Señor. Chaymi ñuqanchik yachanchik. Mana yanqallachu rimasun, chiqanmi vidanchik tikrasqa. Chiqanmi Tayta Dios vidanchikpi. Chiqanmi Tayta Dios ñuqanchikwan sapa punchaw. Kaypim kachkan Diosninchik. Aleluya, kaypim kachkan. Aleluya. Salmistapas nirqa. Salmista 111, verso 2, 3. Nirqa kaynata. Tayta Diospa ruwasqankunaqa admirakuypaqmi. Chaynachu ñañallaykuna. Tayta Diospa ruwasqanqa admirakuypaqmi. Ñuqa admirakuni imaynaraq Tayta Diospa kaynaña kuyakuynin, kaynaña llakipayakuynin, llumpay millay huchapi puriqkunata Tayta Dios aguantachkan, pacienciakuspa, suyachkan, suyachkan. Imaynaraq kayna kuyakuynin, admirakuypaqmi ñañaykuna. Pipas chaykunata ruwaqa kusikunmi. Aleluya. Ñuqanchik qawanchik Tayta Diospa ruwasqanta kusikunchikmi. Ruwasqankunaqa suma-sumaqmi. Allin arreglokuna ruwasqanpas wiñaypaqmi. Ñuqanchikta Tayta Dios salvaykuwanchik wiña-wiñaypaqmi. Wiña-wiñaypaqmi. Manam kimsa watapaqchu, pichqa watapaqchu. Wiña-wiñaypaq. Kaypi ñuqanchik sayachkanchik, kaypi ñuqanchik Tayta Diospa qayllanpi kachkanchik, sapa punchawmi kasun. Hinaspapas wiña-wiñaypaq. Chaymi sapa punchaw yupaychananchik Tayta Diosta. Sapa punchaw graciasta qunanchik. Graciasta huy. Kawsasqaykimanta graciasqa graciasta huy. Almayki salvasqanmanta. Graciasta huy ñañallay turallay. Ama rumi sunqu kaychu. Ama rumi sunqu kaychu. Aleluya. Salmo 119, 12. Imayna sumaqmi kay Diosta kasukuqkuna. Salmo 119, verso 2, 6. Mayna kusisqam nin Tayta Diosninchik. Kamachikuyninkunata waqaychaspa tukuy sunquwan maskaqninkunaqa. Mayna kusisqa. Pikunam kusisqa kanqa? Tayta Dios kamachisqankunata kasukuspa, tukuy sunqunwan Tayta Diospa qellqanta maskaspa, presencianta maskaspa, hinaspa kasukuspa mayna kusisqa. Pero imayna llakim runakuna kawsan kay qellqata wikchupakuspa. Imayna llakipim purinku runakuna, imayna sasachakuypim kay qellqata mana chaskiyta munaspa. Abuelonchikkunam, brujukuna, layqakuna karqa. Taytaykipas quizás karqa borracho, mamaykita maqaspa. Amén. Lisurakunata rimaspa, borracho, millay runa. Pero manañam qamqa chaynachu kanki. Qamqa kanki Tayta Diospa wawan. Mañakunayki taytaykipaq, mamaykipaq, wayqiykikunapaq. Mayna kusisqam Diospa ñanninpi puriqkunaqa. Haykam Diospa ñanninpi purichkanchik. Mayna kusisqam Diospa ñanninpi puriqkunaqa manam huchataqa ruwankuñachu paykunaqa. Manam huchapakunkuñachu ninmi. Cristopi kawsaqkunaqa manam huchapakunkunañachu. Manaña atinmanñachu huchapakuyta. Huk qhari qhawayta, huk warmi qhawayta, upallalla jovenchakuna, mamay, risaq ratuchalla hawaman. Mana escapakunkuñachu discotecaman, manaña. Fiestakunaman manaña rinkuñachu. Pakaspalla enamorado, enamorado, enamoradochunkunawan manañam purinkuñachu. Tayta mamanta respetan, kasukun, yanapan. Mayna kusisqa wawanchikkuna kasukuqkuna. Ima allinmi Tayta Diospi kawsay. Ima allinmi kawsaq Diosta kuyapayay ñañallaykuna. Aleluya, ima allinmi. Diospa ñanninpi puriqkunaqa manam huchataqa ruwankuñachu. Chaynachu? Chaynachu? Chaynapuni. Amén. Diospa ñanninpi puriqkunaqa manam huchataqa ruwankuñachu. Hinaspam nin, qanmi kamachikurqanki. Imatataq kamachiwarqanchik Tayta Dios? Leyniykikuna ima nisqanman hina ruway, ruwayman churasqa kananpaq. Kaypim kachkan leynin. Kaymi Tayta Diospa simin. Kaypi nisqanman hinam ñuqanchik purinanchik. Kay leyninkunaman hinam ñuqanchik kawsananchik. Gloria a Dios, aleluya. Ima allinmi chay? Chaynachu kawsachkanki? Chaynachu kawsachkanki? Icha nichkankichu? Mana munanichu ñuqaqa. Catolicomi kani. Ari, pitaq nisurqanki chay aleluya catolicokuna kaspa salvakunaykita? Mana religionkuna salvawasunchu. Pim salvawasun? Cristonchik. Religionkuna manam salvawasun. Nitaqmi salvawasunchu Movimiento Misionero Mundial. Mana. Pim salvawasun? Cristonchik. Pim salvawasun? Cristonchik. Si qam huchapi kachkanki, wanakunayki. Ama hapipakunkichu, ñuqam kani Movimiento Misionero Mundial. Ah, chaychu kanki, pero huchasapa warmi, huchasapa qhari, manam salvakunkichu. Salvakunkiqa chuya kawsaypi purispa, Tayta Diospa qillqanta kasukuspa. Aleluya, amén. Chaymi salvakunki. Chaymi salvo kaqkuna testimonionta chiqalla, chiqaplla testimonio. Mana quizás rimanpaschu, upallalla, warmi kaspa sumaq pachasqa. Mana hanray hanrachu, mana asnaristinchu purin, mana usayuqchu, sino kanchu ni usan. Hinaspapas asnan jabonman, limpioman, chuyaman. Amén. Aleluya. Qarikunapas bañasqa. Ma asnankuchu qarikunapas. Hinaspa paykuna ima kaykunaqa limpio runakuna kasqa cristianokunamiki. Paykunaqa man hanra kayta atinmanchu. Mana hanra kay asnanmankuchu mana punim. Icha kaypipas asnachkan última vez, ¿ah? Mañakamunki, ¿ah? Qampas kaymanqa bañasqa chayamuna. Wasiykipipas bañasqam kanayki. Mana ninachu wasiypi kachkani asnarisaq mana. Wasiykipim limpio purinayki. Ya risaq trabaja llamkamusaq. Wakinkuna nin llamkamusaq. Ya imaynapas pasay kay runa asnasqa. Evangeliochus kayqa aricha evangeliokuna asnanmi nin. Ah, mal testimoniota quchkanki. Aleluya. Amén. Haykata bañakurankichik kunan puncha? Amén. Veranopiqa hasta iskaykamapas. Tutallamanta puñuykunapaq. Tutallamanta puñuykunapaq. Wakinkuna mañarunku tutallamanta. Tukuy punchaw asnachkanku, hina asnastin puñuyku. Amén. Sudaspaqa asnanchik. Amén. Puñuykunapaq jabonwan yakuwan ya. Amén. Cuerponchikqa templo del Espíritu Santo. Amén. Haykam chayta ruwankichik? Aleluya, aleluya. Chaymi cristianokuna, chuyakuna, ukunpi, hawanpi. Qanmi kamachirqanki leyniykikuna, amén, kasukusqa kananpaq, runakuna ruwananpaq, allin kawsakuyta munani, chaynapi kamachikuyniykita kasukunaypaq. Ima kay salmista nirqa, allin kawsakuyta munani, chaymi kuyani leyniykikunata. Haykam allin kawsakuyta munankichik? Sichu qam munanki allin kawsakuyta, kay leynintas kasukunayki. Kay leyninta kasukunanchik, llapanchik kasukunanchik. Haykam kasukusun? Kasukunanchik. Chay redes sociales ukupipas qawamuchkanki qam kasukunayki. Sichu mana kasukunkichu, manam qamqa Tayta Diosta qatichkankichu. Pitayá qatichkanki? Allin willakuyta, allin willakuyqa salvasunkichu. Cristom salvasunki. Cristom salvasunki. Gloria kachun. Tayta Diosman alabay Diosninchikta. Aleluya. Allin kawsakuyta munani, nispa nirqa salmista. Chaynapi kamachikuyniykikunata kasukunaypaq. Kamachikuyniykikunata kasukuspayqa manam pinqaypiqa tarikusaqchu. Ima allinmi? Ima ninmi? Hermanita, ima ninmi? Allin. Ima ninmi? Kasukuspa kawsaspaqa manam pipa ñuqa manam pinqaypi kasaqchu. Mana kasukuqkunam pinqaypi purin. Nin wak borracho, wak iskay yuya, wak suwa, wakmi suwa. Allinchu qamta nisunkiman suwa nisuptiyki. Borracho. Ya insultawachkan nin piñakunki. Borracho kaspapas piñakunku borrachokuna, ma munanchu borracho ninata. Suwakunapas suwa kachkaspa ma munanchu suwa suwa ninanchikta, mana. Chaymi nin kay palabra, ama chayna pinqakunaypaq, Taytallay, ñuqa kasukuyta munani leyniykita. Ama runakuna pinqachiwananpaq, nitaq pinqaypi purinaypaq. Kanmi qarikuna iskay kimsa tawa warmiwan. Huk wawata dejan, huk wawata, huk wawata, chayna. Wikutin warmita. Pero chay qarita nik wak, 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 wak. Iman sutichakun chayna runakuna? Waqrasapa? ¿Ah? Imayna, pero ninmi wak waqrakuna nintaq. Chay waqra runakunaqa chayta niykunki waqra takasunkimanpas. Ima niwanki? Waqra. Waqra ya, chiqa waqra. Pero niykuy waqra nispa. Wañuchisunkimanpas. Ruwanpas takasunkiman, haytasunkiman. Runakuna mana munanchu huchanta riqsichinanchikta. Pero chaypaqmi Tayta Dios uqariwanchik. Chaypaqmi qam yachanayki, waqrasapakuna. Manam qam chayna kawsawaqñachu. Sichu qam chayna kawsanki, infiernoman chayanki. Tayta Dios kuyasunki qamta. Amén. Clarotayá rimasunchik. Sichu manchakusun runakunata, Tayta Dios nin, rimay, ama manchakuychu, rimaylla rimay. Jeremías willarqa, qamkunaqa kayna kachkankichik sasachakuypi, Tayta Diosta qipanchakuspaykichik. Munarqachu runakuna, llaqta munarqachu Jeremías rimarinanta. Pero nirqa Jeremías, manaña atiniñachu taytay, manaña, ñuqaqa manaña rimasaqchu. Pero nirqa hinalla rimanayki. Ñuqam qanwan kachkani. Ñuqanchik ñuqanchikwan kachkan. Discipulonkunatapas nirqa, ñuqam qamkunawan kachkani. Manam sapallaykichikchu. Aleluya, alabankichik Tayta Diosta. Imata manchakusun, chaymi confianzawan rimananchik. Kuyakuywan ya. Amén. Kuyakuywan. Aleluya. Imaynataq kuyakuywan? Borracho, salvakuy nispachu. Imanasuntaq? Ya waqrasapa. Amaña chayna purichu. Imaynataya? Tayta Diosta mañakunanchik. Pero rimananchik ya. Sichu campañapiqa manam chayna rimachwanchu. Ñuqanchik kachkanchik kunan campañapi. Chayachkanchik llaqtakunaman, campañapi hinam ñuqanchik kachkanchik. Gloria a Dios. Entonces imata ninanchik? Wanakuy huchaykimanta. Wanakuy. Qam kasukuy qillqata, kuyapayay Diosninchikpa qillqanta, kusisqa kawsanaykipaq, alli allin kawsanaykipaq. Chayta munan Diosninchik, runakuna allin kawsananta, kusisqa kawsananta. Imanasqataq paykuna waqanku? Imanasqataq runakuna llakinku? Huchanrayku. Imanasqataq wakcha kanku? Huchanrayku. Huchallam ñakarichiwanchik. Uyarikuy, ñañaykuna, turaykuna. Huchallam ñakarichiwanchik. Imataq hucha? Wakinkuna yachanchu ima hucha kasqanta. Huchaqa Tayta Diospa contranpi churakusqayki. Tayta Dios nisunki, ama tomaychu, hinalla tomanki. Ama chayna adúltero kaychu, hinalla adúltero kanki. Ama llullakuychu, hinalla llullakunki. Ama suwakuychu, hinalla suwakunki. Ama kayta ruwaychik, chaymi hucha. Tayta Diospa contranpi sayanku runakuna. Tayta Diospa nisqanpa contranpi. Tayta Dios nin, matrimoniom ñuqapa. Ama, ama, ama servinakuychikchu. Ama, ama uywanakuychikchu. Runakuna, imapaq matrimonio? Imapaq valin? Igual challa, igual challa. Hinalla puñusun, hinalla tiyasun. Chaymi sutin Tayta Diospa contranpi kawsay. Chayrayku wawakunapas nacimun ñakasqa. Ñakasqa, mana umayuq, mana entiendenkuchu, mana liyta atinkuchu. Sasa sasapi kawsanku. Ima allinmi Tayta Diosman asuykuy, kawsaq Diosman asuykuy. Ima allinmi ñañaykuna. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Jesús. Primera de Juan, capítulo 2, verso 16, 17. Amén. Kaynata nin Diosninchikpa qillqan. Amén. Kichaykuy Diosninchikpa qillqanta. Kay pachapi kaqkunaqa kaykunam. Ima, imataq kay imataq kay pachapi? Imam kay pachapi? Aychapa mana allin munapayayninkunalla. Amén. Aychata ima munan kay aycha? Aycha munan mundota, tusuyta. Amén. Imataq quechuapi el sexo? Waqllikuyta. Aleluya. Hinaspapas apu kayta munanku. Chaykunaqa manas Tayta Diosmantachu. Chayqa maymantam hamun? Saqra mana allinmanta. Saqra mana allinmanta. Haykam entiendichkankichik? Entiendinaykichikmi Tayta Diosman asuykunaykichikpaq. Llapachallanchikmi avivamientoman yaykunanchik. Llapachallanchikmi Chuya Espirituta chaskinanchik. Saqrata sayunanchik, sarunanchik umanpi ñañaykuna. Ama ñakarichiwananchikpaq. Ñam llumpaytaña ñakarichiwarqanchik. Mana Cristonchikta riqsisqanchikrayku. Pero kunanqa ña riqsirunchikña Cristonchikta. Chaymi allinta sayaspanchik. Aleluya. Juntachikunanchik Chuya Espirituwan. Hinaspanchik guerreananchik saqrapa contranpi. Haykam amén ninkichik? Sichu qam palabra sunquykiman chayan, alabanaykin Tayta Diosta. Aychapa mana allin munayninkunam, aleluya, ñawipa munapayaninkuna hinaspa imapas kapuq kapuqniyuq kaspa hatunchakuykuna. Ajá, hatunchakuyta munanku. Kay mana allin ruwaykunaqa manam Dios Taytamantachu hamun, aswan kay pachapi kaqkuna kaqkunallamanta, saqramanta. Kay pachapi mana allin ruwaqkunawan mana allin munaykunaqa tukuruqllam. Diospa munasqanta ruwaqmi ruwaymi ichaqa wiñaypaq. Imam wiñaypaq? Tayta Diospa voluntadninpi kawsaymi wiñaypaq. Tayta Diospa munasqanman hina kawsaymi wiñaypaq, papay, mamay, wiñaypaq. Munankichu wiñaypaq kawsayta? Ruway Tayta Diospa voluntadninta. Wanakuy chay millay vidaykita, religioso vidaykita. Wakinkunam piensan, ñuqa salvakusaq Tayta Dios riqsiwanmi ninku. Ñuqaqa allinmi kachkani, ima huchapakunichu imata. Ah, pero mana adorankichu Tayta Diosta. Mana qam, qam kankichu membresía huk iglesiapi. Mana kanchu autoridad qampaq. Munasqaykita ruwanki. Kaypiqa Tayta Dios qayawanchik autoridayuqmi kanchik. Ñuqa autoridadnin kan, qampa kan autoridadniyki. Gloria al Señor. Kayqa sumaq organizacionmi munan Tayta Dios. Tayta Diosqa es un Dios de orden, organizado. Amén. Chaymi ñuqanchik chaykunata yachaspa organizakunanchik. Gloria a Dios. Aleluya. Chaykunata qamkuna entiendespam mastaraq leyinaykichik Bibliata hinaspa yachachinaykichikpaq. Tayta Dios niwan, nin imatam kunan tarde? Ama upallalla kaychu. Rimari, simiykita kichari. Sichu qampi Cristo kachkanña, ama manchakuspa rimari. Ama manchakuychu. Ama niychu, mana kanchu ñuqapi Santo Espíritu. Mana kanchu ñuqapi. Gloria a Dios, aleluya. Pero mañakuyari. Mana ñuqachu kani pastor, Mana kanchu ñuqa pastoraqa, mana ñuqachu kani. Mana. Hinalla rimanayki. Qam rimaptiykim Tayta Dios uqarisunki. Qam ofrata ruwaptiyki, kay urqukunaman riptiyki, aire libre ruwaptiyki, Tayta Dios uqarisunki. Ñam niykichikña, imaraykum runakuna ñakarin? Hucha ruwasqanrayku. Huchanrayku. Chaymi ñuqanchik ñakarirqanchik mundopi. Imanasqa ñakarirqanchik mundopi? Hucharayku, hucha sapa kasqanchikrayku. Pero chay huchataqa saqirunchikña. Haykam saqirunchik? Llapanchik saqirunchik. Kunan chuya kawsaypi purikunchik, Cristonchikpa makinpi purikunchik. Aleluya. Apóstol Pablo kay pachapi obrata ruwachkaptin enemigonkuna karqa achkallaña. Amén. Aleluya. Chaymi pay kaynata rimarqa. Hechos 20, 24. ¿Sabes imatam rimarqa pay? Ichaqa nirqa, vidaypas ñuqapaqa manam llumpay valorniyuqchu, nirqa. Ñuqapa vidayqa manam llumpay valorniyuqchu. Aswanpas munani Señor Jesucristopa kamachiwasqanta kallpachkaq hina kusikuywan ruwaytam. Hinaspa Diospa kuyakuyninmanta willakuytam ñuqa munani. Jesucristomanta willakuyta munani. Hinaspa kamachikuyninkunatam cumpliyta munani. Payqa manichkarqachu, ñuqa valini, hatun runa kani. Aswan ñuqa munani chayayta nirqa. May chayayta? Jesucristopa makinman chayayta, wiñay kawsayman chayayta. Kay chaskisqaytaqa mana ñuqa saqiymanchu nirqa. Diospa kuyakuyninta ñuqa willakusaq. Chaymi valen ñuqapaq nirqa. Chayna ñuqanchikpaq ninanchik. Imam valen ñuqanchikpaq? Runakuna riqsichun Cristonchikta. Vidanchikwan riqsichun. Chaymi allinta kawsananchik. Allin testimonioyuq kananchik. Manam cristianokunaqa suwachu. Manam cristianokunaqa llullachu. Manam cristianokunaqa rimanchu pipa contranpipas. Mana. Kaqta riman. Ni upallallanchu hucha, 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 huchapi kan huk ima runapas, mana upallallachu. Uyanpi nina, vidaykiqa mam allinchu. Saqrapa munasqanta ruwachkanki. Qamqa ruwachkanki supaypa munasqanta. Mana ruwachkankichu Tayta Diospa nisqanta. Qamqa revelakuchkanki Tayta Diospa palabranmanta. Chaykunata rimananchik. Pero sichu qam mana allinchu kawsanki, mam atiwaqchu rimayta. Kayta allinta rimananchikpaqa allinta kawsananchik. Allinta kawsananchik. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun. Aleluya. Así que ñañallaykuna, gloria a Jesús. Qallariyninpi cristianokunam ñañaykuna karqa huk sunqulla. Imayna ñuqanchik kay puñunakunchik ayacuchano, huancavelicano, cusqueño, apurimeño, cada uno diferente, aw. Cusqueñokunapas rimankum llutanchata, aw. Amén. Ñuqanchik yakuta ninchik yaku, paykunañataq unu ninku. Hinaspa paykuna noqanchis nispa rimanku. Noqanchik. Amén. Pero paykunapaq chay quechuanqa miski miski. Ñuqanchik rimasqanchikñataq millay. Ñuqata niwarqa chayna. Chay quechuaykiqa millaymi nispa ñuqata niwarqa. Uyaypi cusqueñokuna niwan. Chay rimasqaykiqa imataq chay rimasqayki sierva? Entiendeyki, amanachu entiendewanki? Qamkuna rimanaykichik millay ciertopuni nini ñuqa. Yaqam peleaniku. Ñuqanchik entiendenakunchik Andahuaylas, Ayacucho, Apurímac, Huancavelica, ¿oh? Pero cusqueñokunaqa rimanku chayna. Pero huk llaqtam kanchik. Amén. Kuyanakunchik. Chaymi kay iglesia primitivapi karqa gentil razakuna, judiokuna, Cesareamanta, tukuy llaqtakuna karqa. Pero huk sunqulla. Uyarichkankichikchu? Huk sunqulla. Mana nirqachu, ah, ñuqa kani judío, manaña. Ah, ñuqa kani griego, manaña. Ñuqa kani ateniense, manaña. Huk sunqulla. Chaynam kaypipas. Mana nichwanchu, ah, ñuqa kani, amén, huancavelicano, Cosa delicada. Mana nichwanchu chaytaqa, mana. Amén. Ima ninku ayacuchanokunata? Ah, ma ñuqa kanichu wallpa suwa. Ah, cosa delicado kani ñuqaqa. Mana kaypi kanchu ni cosa delicada ni wallpa suwa ni huk sunqullan Cristonchikta servikunchik. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chayna kay iglesia karqa suma suma qallariyninpi iglesia primitiva. Aleluya, karqa romanokuna, griegokuna, tukuy lawmanta, pero huk sunqulla. Pim karqa pastornin? Apóstol Pablo. Amén. Kuyaqku payta, uyariqku payta. Imata rimarqa apóstol Pablo? Rimay, rimay nispa. Griegokunaman, llaqtamasiykiman rimapayay. Judiokuna, kikiykichikpura yachachinakuychik. Ateniensekuna, aleluya, kay romanokuna, qamkuna rimanakuychik. Sapallan Salvadorqa Cristollam, manam taytachachu mamachachu, mana huchasapaqa chayanqachu hanaq pachaman, chayta rimanakuychik nispa nirqa apóstol Pablo. Amén. Chaymi nin Hechos capítulo 32, 33. Lliw iñiqkunam huk sunqulla kaspanku huk runa hinalla karqaku. Imaynaraq chay huk runa hinalla, imaynaraq kuyakuynin karqa ñañaykuna. Chayna ñuqanchik kachwan, huk runa hinalla. Amén. Ima allinmi kanman chay. Pero imataq pasan a veces nin, ah? Ah, kaymi kay, waknam kay, señalamiento kan. Pero manan chay kanmanñachu Tayta Diospa llaqtanpi. Huk sunqullan kananchik. Haykam amén ninkichik. Amén. Huk sunqulla paykuna karqaku. Manam pipas ima kapuqninkunatapas ñuqapam nirqakuchu. Manam. Aswanqa tukuy imankupas lliwchankunapaqmi karqa. Apostolkunam aswan atiywanraq willakurqaku Jesucristopa kawsarimusqanmanta. Chaymi llapallanku llumpayta Diosta kuyapayarqa, saqir qatikurqaku. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Ima sumaqmi kar. Imatam paykuna apostolkuna predicarqa? Amén. Jesucristopa kawsarimusqanmanta. Hinaspapas, o sea, maymantam kawsarimurqa? Sepulturamanta. Hinaspapas imaynam pay kawsarimurqa? Huktawan wañusqanmanta, chayna ñuqanchikpas kawsarisun wañusqanchikmanta. Wakinkuna asikuchkanku, imas chay kanqa, chaynam kanqa. Asikuchkankiyá, mana iñinkichu. Pero kay palabraqa iñiqkunapaqmi. Diosninchikpa qillqanqa manam yanqachu, manam llullakunmanchu. Achka literaturakunam ima rimanku imamantapas, historiakunamanta, hasta inventanku llutanta umanman nisqanman hina. Pero Tayta Diospa qillqanqa Tayta Diospa siminmi. Mana llullakunchu. Ale wiña wiñaypaqmi hinalla. Ña pasarunña hayka siglokunalla hinalla palabra. Manam pipas chinkachiyta atinchu, nitaqmi chinkachiyta atinqakuchu. Ima ninmi Diosninchik? Pasachun sacha, rumi, imapas, amén, kay pacha, lamar qucha, hanaq pacha, imapas pasachun, pero palabrayqa hinallam kawsanqa nin. Kay palabranqa hinallam kawsanqa. Manam chinkanqachu. Manam chinkanqachu. Aleluya. Imaynataq chay Tayta Diospa nisqanmiki? Chiqapuni mana. Qamkunaman willarqaykichikchu ñañaykuna? Haykam rikchachkankichik? Rikchachiy ñañayki turiykita rikchachiy. Rikchachiy, rikchanachikuychik. Willasqaykichik kayta rikchaqkunapaq. Wakinkuna capaz uyarikurqani, uyarikurqaña, pero wakinkuna mana uyarikuqman. Qayna wata ñuqa ima killapim kachkarqani, mayo killapichu, Estados Unidos lawpi. Mayopi arí. Chayman apawarqa ñuqata museo, a Museo de la Biblia. ¿Ya? Museo de la Biblia. Maypi, Washington, capital de Estados Unidos. Chayraq primera vez chayarqani chay Washington nisqanman. Chaypi ñañaykuna, Ñuqa piensarqani Bibliaqa cusqueño, quechuapi ayacuchano nispa. Pero chay museoman riykuptin tarini Bibliata, Dios mío, hatu hatun llaqta kasqa, amén, museo vitrinakunapi. Chaykuni inglés, ruso, italiano, tukulla idiomakunapi Biblia. Huklawan chayaykuni quechua Biblia, quechua. Kay kaqchallapuni huk kasqa kaynapuni ayacuchano. Hukñataq kasqa cusqueño, huanuqueño, ancachino, quechuapi yaqa qanchis Estados Unidospi. Ñuqa nini sunquypi, pero taytay chiqapuni qam kawsanki. Imaynataq qam kawsachinki qillqaykita lliw idiomakunapi museopiraq runakuna yachananpaq kay qillqayki kasqanta. Ima ima librotaq kanman libroyki hina mana kanchu. Manan kanchu libro Biblia hina ñañaykuna. Runakuna kay planetapi yachananpaq kachkan Washington lawpi. Japonés, chino, hinaspapas chay selvapi idiomakuna aguaruna, shipibo, chaykunapipas. Todas las Biblias de la tierra, del planeta. Chaymi Tayta Dios juzgawasun palabranwan. Pobrikunalla mana mana liyta munarqankichu. Ah, yachakunkichik. Kayqa voluntadllam. Ma Tayta Dios obligawanchikchu kay palabra liyinanchikpaq. Sunqunchikwan liyinanchik. Sunqunchikwan kuyananchik ñañaykuna Bibliata. Chaymi kay kachkan Bibliaqa tukuy lawpi. Chay Museo Estados Unidos chayman rinku llapachallan runakuna. Achka achka runakuna nacionkunamanta. Qawanku chayta. Qawaylla qawakunku. Yaw chaynachiki nispanku para mana liyinkuchu. Pero gracias tajunchik ñuqanchik, liyichkanchik, entiendinchik. Gracias a Dios, Santo Espíritu yachachiwanchik, entiendichiwanchik. Haykam entiendinkichik? Alabay Tayta Diosta, achkam mana entiendinkuchu. Amén. Achkam mana entiendinkuchu. Ñuqanchik entiendinchik. Gloria a Dios, aleluya. Kay primer cristianokuna huk sunqulla karqaku. Amén. Llapachallan griego, romanos, chaymi lliw niqkuna huk sunqulla karqaku. Hinaspas paykuna kikinkupa huklla imanpa, chakranpa, lliw paykuna llapankunapaq apostolkuna aswan atiywanraq willakurqaku. Jesucristopa kawsarimusqanmanta chaylla llapallankuta llumpay Dios yanaparqaku. Amén. Apostolkuna kusisqallaña huñunasqa karqaku. Ima sumaqmi ñañaykuna. Huñunasqa llapanchik huk sunqulla kawsay. Huk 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 ñanman. Amén. Ñan tukurusunña. Amén. Así que ñañaykuna, gloria al Señor. Kay segunda de Corintios, tukunanchikpaq. Amén. Capítulo 5, versos 19, 20. Aleluya. Imapaqmi ñuqanchik kachkanchik kay pachapi? Chaytam niwanchik kay Corintios libropi. Amén. Apóstol Pablo. Nin kaynata. Diosmi Cristopi kachkarqa. Kay pachapi runakunata mana huchayuqpaqña hinaspa kikinwan allinyachinanpaq. Pim kay pachaman hamurqa? Kikin Dios Cristopi. Imapaq? Tayta Dioswan allinyachiwananchikpaq. Runakunan kachkarqa qipanchasqa hina, Tayta Diospas qipanchasqa. Huchataqa mana munanchu Tayta Dios. Cristonchikmi wañurqa ñuqanchikwan reconciliacionman yaykunanchikpaq. Diosninchikwan reconciliakunanchikpaq. Paymi kamachiwarqanchik allinyanakuyman willakunanchikpaq. Chaynaqa Cristopa rantinpi willakunaykupaq churasqam kaniku nirqa apóstol Pablo. Ñuqanchikpas kanchik runakunawan amistadnanchikpaq runa, amén, ñuqanchikpas kanchik kay palabra willakunanchikpaq. Diosmi ñuqan ñuqaykutawan nirqa pay qamkunaman rimapayawanchik. Cristopa sutinpi ruegakuykiku Dioswan allin yanakunaykichikpaq. Allin yanakuychik. Ñañaykuna, turaykuna, allin yanakuychik. Imanasqam chiqninki Tayta Diosta? Imanasqam chiqninki qillqata? Cristom hamurqa qam payta riqsinaykipaq. Amén. Kikin allinyachiwananchikpaq. Mundo separasqa kachkarqa huchanrayku. Pero kay palabram, palabra de reconciliación, Cristonchikman asuykunanchikpaq. Ñuqanchikqa kanchik, imaynam Cristonchik hamurqa hanaq pachamanta, ñuqanchikpas kay pachapi kachkaspanchik, Cristonchikrayku kanchik embajadores de Cristo. Willakunanchikpaq. Imapaqmi kaypi kachkanchik? Willakunanchikpaq. Imata ruwanayki? Willakunayki. Ama upallalla kaychu. Chay qam kay Diosninchikpa wasinman apamunayki. Jovenchakunata apamunayki. Damakunata, quechua rimaqkunata, wawanta allinta yachachinanpaq. Ari wakinkuna ni rimanchu ni kikinkupas ni wich huchapiraq kachkan imatam apamunqaku apamunan atinmankuchu apamuyta. Imaynam pikunam apamunqa? Alma kuyaqkuna, allin kawsaqkuna. Mana allin kawsaqkunaqa ni kuyanchu almata ni kikinkuta kuyakunkuchu hinalla rebeldiapi hinalla huchapi. Amén. Ima ninmi Tayta Diosninchik? Rurunpim riqsinki pi kasqanta. Imaynam chay warmi, imaynam chay qhari. Altarpi rikunkichu mañakuqta. Hamunchu temprano mañakuq. Ayunopi rikunkichu, vigiliapi rikunkichu chay warmita, chay qharita. Amén. Chaypim riqsichikunchik Tayta Dios kuyasqanchikta. Kay obraqa esfuerzowan, sacrificiowan ñañaykuna. Pero hatun recompensan chayamuwasun. Rimaptinchik, allin testimoniota quptinchikmi hamuwasun hatun recompensa. Allin recompensa. Hayka munankichik? Aleluya. Tayta Cristonchik hina kay pachapi ñuqanchik kachkanchik runakunaman willaspa Tayta Dioswan allinyachinanchikpaq, reconciliacionman paykuna hamunanpaq. Kuyaspanchik willakunanchik hinaspa asuykachimunanchik. Gloria al Señor, Tayta Diospa chakinman. Sayariykusunchik ñañaykuna. Aleluya, rimariynin Cristowan kaspaqa rimasunmi. Aleluya, aleluya, Taytallay. Sichu Tayta Dios rimapayaykusunki. Hinaspayki qam upallalla kachkanki, mana rimayta atinkichu. Mana kanchu qampi Chuya Espíritu, mana kanchu iñiy nimaypa imapas kanchu qampi. Hamuy altarman. Hinaspayki mañakuy Tayta Diosta. Huchaykimanta wanakuy. Asuykuy. Reconciliakuy Tayta Dioswan. Payqa kuyasunki. Payqa llakipayasunki. Qampa runa masiykita willanaykipaq. Runa masiykiman testimonioyki willanaykipaq. Almakuna ñakarichkan ñañaykuna turaykuna. Almakuna ñakarichkan. Waqachkan aylluykikunapas. Mana kanchu testimonio. Aleluya, aleluya. Hamuy altarman. Kay altarpim reconciliación, manam chaypichu. Manam chay sillapichu, altarpim. Irakama arriba yasay. Taytay hamunin hanman. Hamunin hanman. Chirim kachkani ni. Chirim purichkani. Huchasapam kani. Yanapaykullaway. Yanapaykuway. Irekema arriba vayasaya. Taytay Diosllay, aleluya. Qanmi kanki Diosnillay. Qanmi kanki papallay. Almakunata salvay Diosllay. Llakipayawayku papallay. Llakipayawayku Diosllay. Huchaykurayku ñakarichkaniku taytay. Aleluya, aleluya. Urrile bebebe kima ribayasay. Taytay wak llaqtakunapi taytay wawaykikuna. Aleluya kay saludamos Néstor Maraza wak Moquegua lawpi. Uqariy chay wawaykita llapallanta. Aleluya saludukuna apachimuqkunata. Saminchay taytay unquqkunata uqariy. Unquqkunata taytay sanuyachiy. Llakisqa puriqkunata taytallay kusirichiy. Aleluya pampachay taytay pampachay. Asuykuy Cristoman ñañallay, turallay. Asuykuy hinaspayki mañakuy. Papay yanapaway. Paskay mana allinkunata vidaypi kasqanta. Paskay taytay, ari piñasqam kachkani resentimiento sunquypi. Chiqnikuymi sunquypi. Taytallay yanapaway. Y requema arriba babayasay. Aleluya, aleluya, aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituyki kaypi rimapayawachkan. Espirituyki kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Kuyaykim Diosllay. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, aleluya. Kaypim kachkanki, papallay. Kaypim kachkanki, Diosllay. Espirituykim Adoray, adoray, Tayta Diosta adoray. Kuyayki, papay, yupaychayki. Pampachaway, ni, pampachaway. Rumi sunqu kasqayta cambiay. Taytallay, pampachaway, qam kawsanki. Hera kuya, sima arriba y que. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Salvay almakunata, Taytallay. Salvay almakunata. Wischuy llapa supay llapa mana Kaypi allinta. kasqaykita. Taytay, ñawinta kichariy runakunamanta. Sunqunta tukaykuy. Aleluya, salvaway niy. Llakipayaway niy, Tayta Diosta. Hatun Diosta. Hatunmi Diosninchik. Kuyakuyniyuqmi Diosninchik. Llakipayakuqmi Diosninchik. Irrekeya saya. Kuyaykim papay niy, yupaychayki. Manam kanchu pipas vidaypi, qamllam taytay. Qamllam kuyaqniy. Qamllam taytay qispichiwanki. Qamllam yanapawanki. Ama saqiwaychu niy. Ama saqiwaychu papay. Makiykipi kawsachiway. Makiykipi kawsachiway. Gracias taytallay. Amén y amén. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Jesús. Sitiochaykiman kusikuspa saludaykuy ñañaykita, turaykita. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Kaypim kachkan Diosninchik. Aleluya. Kusikunchik ñañallanchik Braulia. Haykan kusikunkichik ñañanchik Brauliawan. Amén. Aleluya. Kunan parlaykuni. Aleluya. Ñañanchik Aurea. Unquchkarqan pay. Pero allinchaykunñam. Amén. Amén. Salud apachimun jovenkunapaq ñaña Aurea. Pero ña allinyaykunña. Amén. Ña paqarin altata qunqakuña. Haykam salud apachinchik 28 julio iglesianchikman. Amén. 28 julio kuyasqanchik iglesianchik. Amén. Braulia Tayta Dios saminchasunki hijita. Amén. Ketty Colaca, Daniel, Zaida Melchora, Emilio Chagua Jara. Amén. Sabino Quispe, Walter Leguía, Rey Néstor, Gustavo Rivas, Bartolomé Rojas. Amén. Haykan kusikunchik. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Aleluya. Así que ñañaykuna chaynam qamkunata huktawan saludaykuykichik. Gracias, saluduykichikmanta. Ima allinmi, fuerzam hap ñuqaykupaq, kusikuymi saludukunawan. Chaynachu manachu ñañallayku. Makichanchik uqariykusun, mañaykukusun llapanpaq. Papay Diosllay, kay wawaykikuna yuyawanku ñuqaykuta quechua rimaqkunata. Ñuqaykupa mañakuniku paykunapaq, taytay. Brauliapaq yanapaykuy, Braulia, hinalla paypas yanapachun. Obraykita ruwachun, Ketty Colaca, Daniel Cruz. Llapallanta taytallay, Néstor Maraza, Moqueguapi, papay, batallachkan paypas obraykipi. Aleluya, Pastor Ananías, Pastor Freddy. Aleluya, Cora Cora lawpi, Ale Andamarca, kay Lucanas lawkunapi taytay obrayki faltachkan. Uqariy obrerokunatapas, yanapay llapallanta taytay. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Amén. Haykam despedikunchik. Amén. Audiencianchikmanta kay. Aleluya. Facebook nisqankunamanta. Tayta Dios saminchachun. Amén y amén. Pinka. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.